Learning Croatian. Lesson topic, small kitchen tools. Kuhinska vaga. A kitchen scale. Kuhinski tajmer. A kitchen timer. Kuhinski termometar. A kitchen thermometer. Lijevak. A funnel. Prejsa za češnjak. A garlic press. Cjedilo za citruse. A citrus juicer. Gnječilica za krumpir. A potato masher. Rezač za picu. A pizza cutter. Kuhinske škare. Kitchen shears. Slastičarska četkica. A pastry brush. Rešetka za hlađenje. A cooling rack. Podmetač za lonac. A trivet. Otvarač za staklenke. A jar opener. Posuda za led. An ice cube tray. Strugalica za tijesto. A dough scraper. Sito za brašno. A flour sifter. Papir za pečenje. Parchment paper. Košarice za pečenje. Baking cups. Košarice za cupcake. Cupcake liners. Čaškalice. Toothpicks. Drveni ražnjići. Wooden skewers. Kuhinski konac. Kitchen twine. Gaza za ser. Cheesecloth. Slastičarska vrećica. A piping bag. Ribeš. A grater. Pjenjača. A whisk. Valjak za tijesto. A rolling pin. Mjerna čaša. A measuring cup. Mjerna žlica. A measuring spoon. Sito. A strainer. Otvarač za konzerve. A can opener. Otvarač za boce. A bottle opener.
Papir za pečenje. Sito za brašno. Rezač za picu. Want to remember these words forever? Go to flashcardsluna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.